Y les invitamos a que revivan la exposición Naturaleza Viva que estuvo aquí en la Casa de la Cultura hasta hace pocas semanas. Se trata de una colección de 32 retratos realizados por un interesante fotógrafo que le presentamos en el siguiente reportaje. La Casa de la Cultura acogió hasta la semana pasada una interesante exposición de fotografías titulada Naturaleza Viva de José Luis Gutiérrez. Hoy en Las Cuatro Esquinas les ofrecemos la oportunidad de verla a todos aquellos que no hayan podido visitarla y conocer de manos de su propio autor algunas de las imágenes expuestas. Naturaleza Viva nos ha dado a conocer 32 retratos de una colección de 59 fotografías de ilustres malagueños sobre todo. Escritores, escultores, pintores han estado presentes en las paredes de la Casa de la Cultura en las últimas semanas. Todos ellos pasaban por el taller de José Luis. Son todos personajes relacionados con la vida artística. Son pintores, son escultores, son artistas, escritores, absolutamente todos relacionados con el mundo del arte. Pasaban por allí, iban allí a llevar los cuadros. Mi padre era un dibujante magnífico, los recibía con muchísimo cariño a todos ellos y claro, pues allí se formaba un recinto artístico, literario, pictórico. Estoy hablando de los años 50 del siglo pasado. Éramos entonces más jóvenes que ahora. José Luis Hijo es comisario de esta exposición. Él también es fotógrafo y vio la importancia de la colección privada de su padre y decidió que debía darla a conocer, mostrándose desde hace 2 años en diferentes lugares. Es un trabajo personal realizado por mi padre de retrato durante más de 50 años, en la que la mayoría de los modelos, pues como podéis ver, son personajes de la cultura malagueña sobre todo, aunque hay otros personajes de nivel nacional e internacional. Y bueno, pues esta fue una idea que surgió hace ya bastante tiempo, cuando yo veía la carpeta que mi padre atesoraba con todos estos retratos, pero que no había salido a la luz, era algo totalmente privado que él iba haciendo durante muchos años simplemente por el placer de hacer las fotografías, ¿no? Entonces llegó un momento en que yo veía que este trabajo tenía que salir a la luz, tenía que publicarse, porque creo que es muy bueno, ¿no? Realmente muy bueno. Entonces pues ya decidimos preparar esta exposición, se preparó el proyecto. Y bueno, hace 2 años se expuso por primera vez en el Ateneo de Málaga. Hay fotografías de todas las épocas, desde los años 50 hasta prácticamente la actualidad. Hace 10 años, la última creo que es de hace unos 10 años aproximadamente. Y bueno, creo que es una muestra que dice mucho de lo que es toda la colección. Todas las imágenes, excepto una, son en blanco y negro. La verdad es que esa una, bueno, tiene una significación un tanto especial porque es una fotografía de una mujer, de una chica, que además que tiene un ambiente de iluminación que, bueno, a mí me recuerda muchísimo a una obra de pintura renacentista, ¿no? Y bueno, pues todas las fotografías, lógicamente, son procedentes de negativos de plata, de muy diferentes formatos, y optamos por hacer un proceso mixto. Esto quiere decir, son negativos escaneados, se escanearon en alta resolución, se ha restaurado la imagen porque había algunos que, claro, ahora están muy antiguos, pues tenían muchas manchitas y tal, y luego se ha hecho una impresión digital en papel varitado, que el resultado es, bueno, pues exactamente el mismo que el que se ha conseguido hasta ahora con el papel varitado fotográfico tradicional, ¿no?
El proceso que se ha hecho ha sido simplemente hacer una copia, lo que pasa es que ha cambiado la herramienta, pero es exactamente igual que lo que se hacía antes, con reservas, tapados y tal, y ya está, vamos, no hay ningún tipo de otro tratamiento digital más allá de lo que se hacía y se sigue haciendo, de hecho, en laboratorio de blanco y negro con la ampliadora. No hay ninguna diferencia. La única diferencia es el tipo de soporte. Ha sido, por lo tanto, una exposición que ha mostrado los más de 50 años que José Luis ha pasado tras una cámara de fotos. Su experiencia lo hace un auténtico artista de la imagen. Bueno, yo empecé muy jovencillo, con 14 o 15 años en un estudio de aquí de Málaga. Estuve también en Madrid unos años trabajando y después el estudio que pusimos en calle Dos Aceras, hemos estado allí 40 y tantos años. Y aquello ha sido un centro de reunión de todos los que están aquí fotografiados, iban por allí y yo los iba fotografiando a ellos y las obras de ellos, porque muchos son pintores y me llevaban los cuadros para fotografiarlos, etcétera, etcétera. Llegó como un aprendiz más en aquella época se entraban en los talleres como aprendiz de fotógrafo. Me gustó el mundo de la imagen porque mi padre tenía un taller de ampliaciones fotográficas y ahí me fui iniciando en el mundo de la imagen y ya después surgió el hacerme fotógrafo. El tiempo que estuve en la escuela también, con el contacto con los alumnos, que muchos de ellos se están dedicando ahora a la fotografía profesional. Y allí estuve 20 años en la Escuela de Bellas Artes de San Telmo, que estaba en principio en la calle Compañía, en la Plaza de la Constitución, y después el año 71 se estableció en el Ejido, junto al Conservatorio de Música. Está allí, allí he estado 20 años, he estado allí. Todo un privilegio ha sido contar con esta muestra en la localidad, fotografías realizadas de la manera tradicional, tan diferentes a las actuales con medios digitales. El mundo de la fotografía y su técnica hasta que me jubilé, y justamente en ese tiempo la fotografía empezó a cambiar y dio un cambio total, porque de la fotografía de plata se ha pasado a la imagen digital. Todavía sí hay quien sigue trabajando con la imagen, los rollos de películas y las películas antiguas, pero ya lo que se hace con la fotografía digital, pues las posibilidades que tiene la fotografía digital ha superado a la fotografía antigua de plata. En la época de la imagen de plata, la que yo trabajaba, se hacía la toma fotográfica, había que meterse en el laboratorio, revelar la película, secarla, tratarla y después llevarla otra vez al laboratorio, hacer las copias, con el consiguiente trabajo que tiene de seguimiento el procedimiento antiguo. Ahora la fotografía digital, la toma fotográfica se almacena en un disco y luego hay que procesarlo en el ordenador, que también tiene muchísimo trabajo, porque hay que hacer algunas veces correcciones y tal, pero sin duda ninguna la serie de posibilidades que tiene la fotografía digital supera al procedimiento antiguo, porque en el momento de hacer la fotografía con la imagen digital tenemos la imagen vista en la misma cámara y claro, eso facilita enormemente la labor del fotógrafo. Sin duda una interesante muestra que han podido volver a ver a través de nuestras pantallas y conocer de manos de los propios protagonistas.